Dzień dobry, witam wszystkich na pierwszy kick-off. Jesteśmy kilka dni, tydzień przed pierwszy mecz ligowy. Jesteśmy dzisiaj 29 lipca 2021 i robimy razem, więc pierwszy kick-off. Mam nadzieję, że będzie ciekawy dla Was. Dużo się przygotowaliśmy, robiliśmy całą prezentację, że zaczynamy pokazać, więc dziękuję, że jesteście i dziękuję na Wasze pytanie, bo po prezentacji odpowiemy na wielu Waszych pytań. Więc zaczynamy, zobaczymy, czy działa. Umiem go. Już widzicie, więc chyba mnie i ekran prezentacja. Po co się spotykamy dzisiaj? Będziemy się starać pierwszy raz, ale robić każdego roku, kilka dni przed rozpoczęciem sezonu. To jest pierwsze, to jest podsumować ubiegłego roku, sukcesy, porażka, co się udało, co było słabe, to jest do poprawy. Ustalić planu celu na kolejny sezon, nie tylko sportowy, ale dla nas wszystkich, kibicy, zarząd i tak dalej. Razem, jakie jest nasze planu i celów. I na koniec, więc dziękuję na Wasze pytanie, było wielu pytań o wielu obszarach, więc na koniec chyba będzie największa część tej prezentacji, to jest odpowiedzieć transparentnie na Wasze krytyki, pytania, propozycje zmian. Więc takie, po co się spotkamy dzisiaj. Zaczyna do nasza misja i 6 strategiczne cele. Misja, mam nadzieję, znaczy misja klubu, więc kiedy kupiłem klub marca 2020, szybko do maju, więc biznesplan, 10 lat do przodu, powrót do Ekstraklasa i jakie jest misja, główne cele i wartości. Więc misja to dajemy radość i dostarczamy silne emocje z naszych kibicom. Więc nasz klub to są kibic i ten spotkanie jest dla Was, który podzieląc nasze wartości oraz budujemy pozytywną markę Polonia Warszawa, nie tylko w Polsce i na całym świecie. Bo na całym świecie trzeba czekać, żeby wrócić do Ekstraklasa i grać w Lidze Europy. Jesteśmy mega daleko z tego. Ale dajemy radość, trzeba pamiętać ten słów radość, to jest ogólnie piłka nożna, to jest zabawy, sport. Oczywiście, kiedy przegramy mecz, to jesteśmy zdenerwowani albo smutni, ale są gorsze problemy niż sport, więc trzeba pamiętać radośnie i silne emocje ogólnie. Tak, to jest to, co kochamy, ja pierwszy i po to inwestowałem w Polonii, to jest dostawać silne emocje, no i budować coś, że będziemy wszyscy dumni. I do silnej emocji trzeba silne rywale, oczywiście, bo bez rywali nie byłby emocji. Więc pracujemy na to. Emocji, to może być przegrany mecz. Przegrany mecz może być ogromne emocje na przegrany mecz też. Kiedy nasze drużyny grały bardzo dobrze, dominowaliśmy stanie, może być ogromne emocje na przegrany mecz. Ok? Teraz cel, strategiczny celu. Chyba znaczy wszystkich i prezentacja będzie około takie 6 strategicznych celi. Zobaczycie, jak się udało realizować każdy. Pierwsze to jest stabilność finansowa. Często dostaję krytyki od kibic, że za dużo mówimy o finansach. Ale finanse to jest dlaczego jest najważniejsze, bo bez ten pierwszy cel realizowany, bez pieniędzy nie można realizować pięciny. Nie można wygrywać, bo bez finansowania nie można zatrudnić piłkarzy, sztab szkoleniowy, wynająć boisko treningowe, mecz, więc nie można wygrywać. Bez finansy nie ma zespół, nie ma mecz, więc ciężko jest zwiększyć społeczność kibiców, ale kibice mają wpływ na tę stabilność finansową, bo mogą zwiększyć finansowanie kluby, zaraz pokażemy. Potem pasja do sportu młodych ludzi, więc akademii, będzie kilka informacji od akademii, targety. Promowanie naszych wartości, więc mamy 10 podstawowych wartości i mam nadzieję, że każdy walczymy na to, żeby promować je w naszej klubie, w naszej stadionie. I budowanie narodowej dumy sportu, to było tego, kiedy kupiłem klub, to jest trochę arogancki i trochę nierealny, jesteśmy mega daleko tego. Wracamy do ten 6 strategicznych obiektów, kiedy będziemy grać Ekstraklasa i kiedy będziemy spróbować się kwalifikować na Ligę w Europie, ale za 10 lat. Więc ten 6 strategiczny cel na razie nie, ale na budowa narodowej dumy sportu to możemy, jeżeli jest super atmosfera w stadionie, szacunek między nas, można budować takie dumy, że wszyscy klub w Polsce myślą, wow, Polonia Warszawa to jest super klub. Więc jedziemy, pierwszy najważniejszy, bo bez ten pierwszy nie ma reszta, stabilność finansowa.
Jest tekst, możecie czytać, ale głównym celem jest utrzymanie stabilności finansowej. Bez niej nie możemy realizować naszej misji, osiągać pozostałych celów strategicznych i pozyskać dobrych zawodników i budować silne drużyny piłkarskie i tak dalej. Więc pokażę slajd i chyba tak, slajd to będzie najdłuższy slajd, bo to jest najważniejszy slajd. Reszta to będą szybciej i to jest trudne dla Was rozumieć ten slajd. Więc zostawiam Was trochę czytać i wytłumaczę. Ale mogę szybko. Ogólnie jest dwie kolumny, przyrody i koszty. Więc przyrody klubu, jak klub zarobi pieniądze i koszty klubu, jak klub spali pieniądze. Potem macie 2020-2021, bo nasz rok fiskalny, finansowy, to zaczyna 1 lipca, jak sezon, do 30 czerwca każdego roku. Więc to jest ogólnie przyrody 2020-2021, to jest już zamknięty rok, ten i ten prawostronny albo prawo dla Was, tak, to jest budżet na ten rok. Więc można zaczynać przyrodę razem. Sponsorzy, dwie sponsor, SII płaci 1 000 000 złotych rocznie, miasto Warszawa, pisaliśmy o opóźnieniu ostatniego roku, więc ten rok dostałyśmy ostatniego roku 300 000 netto, ten rok planujemy 400 000, więc miasto drugi sponsor. Kibic, dzięki kibicy zarobiłyśmy, klub zarobił 400 000 ostatniego roku. Planujemy nie tylko 100% wzrostu, ale nawet ponad 120% do prawie 1 000 000 złotych, 920 000. Kibic, jak finansowali klub, więc sprzedaż karnet i bilet, wracam na team, ostatniego roku 230 000, ten rok planujemy i mam nadzieję, liczę na Was, 520 000. Gastronomii to jest czarny koszul, nasze bar. Kupiliśmy ten bar chyba rok temu. Złe inwestycje na razie, dużo w COVID, był zamknięty wielu miesięcy, więc 100 000 przyród. Bar to zarobimy, kiedy jest mecz Polonia na K6, ale nie tylko, kiedy PZPN organizuje jakiś mecz, kiedy rugby, kiedy ostatnio był szary, na przykład wielki turniej szary, więc czarny koszul, gastronomii ogólnie. Ten rok planujemy potrójć do 310 000, ale koszt, widzicie, koszt prawostronny 300 000, więc prawie nic nie zarobimy na czarny koszul. Ja mam dużo nadziei, gastronomii powinna być część finansowania klubu i wydaje mi się, bez żarty, ludzie żartują do mnie. Jeszcze dzisiaj rano rozmawiałem z Kamil Porowski, ja mówiłem, ja liczę na ponad 1 000 000 złotych rocznie przyrody, jestem pewny, że się da realizować. W COVID-a ciężkie, trzeba, że COVID się skończy. I gastronomii powinna być dużo część dochody klubu. I ten call to action dla Was, to szukamy menadżera na czarny koszul, bo zatrudniliśmy menadżera, Łukasz super. Pracował ostatnie 2-3 miesiące, ale chce rezygnować, bo mówi, że nie się czuje dobrze, takie on zarządził restauracja, bar w Anglii 7 lat, potem szybciej 3 lata i to nie jest jego... Ale Łukasz chyba zostaje, bo może będzie pracownikiem SI, bo mamy otwarte wakat na inne stanowisko, ale szukamy bar manager do czarnej koszul, do gastronomii. Potem transmisja metrowa, 40 000. Sprzedaż produkty gadżety, mamy nowe partnerstwo Umel, mam nadzieję, że będzie się rozwijać, takie 20 do 50 000. Pro Junior System, 0. To jest słabość, bo na przykład Legionowa dostali 400 000 chyba na Pro Junior System. Nasza słabość, że gramy dużo młodzieży, ale to nie są nasze wierowankiem, są wierowankiem inny klub MKS. MKS oczywiście to jest Polonia Warszawa, ale to jest inny klub, więc nie się liczą jako wierowankiem Polonia, więc nie się liczą, bo kiedy młodzież gra pierwsze w drużynie, to jest podwójne punkty, kiedy jest wierowankiem klubu. A fisze ludzie MKS to nikt nie jest wierowankiem klubu, więc nie dostajemy takie punkty, więc 0 złotych na Pro Junior System. Żałuję bardzo, trzeba im dostawać kasy i do tego trzeba mierzować MKS nasz klub, wracam do tym. Potem był 150 000 PZPM, wspierali na COVID, dali nas chyba 64 000. Byliśmy jeden transfer Jowin, Radzyński do UKS, więc to planujemy redukcję. Więc ogólnie, przyrody 2 100 000 ten rok, planujemy 2 900 000 kolejnego roku i duże dzięki Was, kibice. Więc liczymy naprawdę dla Was, proszę, wspierajcie klub. Koszty dużo więcej.
bo ważna linia to jest ten czerwony na dół, strata roczna. Klub ten rok generował 1 600 000 strata, bon, kto musi płacić na ten strat? Ja, Gregornito. Więc 1 600 000. Ten rok to planujemy około 2 miliony strata, więc ja muszę moje prywatne kieszeni dać 2 miliony do klubu, żeby pokryć takie strata. Więc co to jest sport? Sport to jest piłkarze, stab trenerski, dyrektor sportowy, plus do sport są wynajęte boisko treningowe. Nie stadion na mecz, to jest trzecia linia, match day, ale sport główny to są wynagrodzenie piłkarzy ogólnie. I bonusy, też na wygrany mecz i na awans są planowane bonus. I to jest 60% budżet klubu. Planujemy ten rok 2 900 000 działu sportowy spalić pieniądze. Potem finanse legal, administracja, fisze takie do utrzymania, administracja, stadion, tylko match day na kasze, wracamy do team, Akademia i Polonia Warszawa 2. Więc tutaj jest szef, to jest Paweł Olczak, bo Paweł jest prezesem MKS, ale też jest dyrektorem naszej akademii i też zarządza rezerw team, to jest jego budżet. Więc Akademii Polonia 2 Warszawa to jest koszty 660 000, przyrody Akademii Czary było 560, więc 200 000 strata. Ogólnie Akademii to jest łatwiejsze niż seniorski, bo to dla dzieci poza najlepsze to jest MKS, u nas nie mamy, to 10-20, gdzie klub płaci bursy, płaci rzecz, ale reszta to dzieci płacą, że trenują na akademii, płacą kiedy jadą na obozy. Też klub Polonia Warszawa S.A. płaci na ekwiwalent, kiedy osoba NKMS przyjedzie do nas, więc, ale ogólnie 200 000, żeby głównie to jest uruchomić takie akademie, rozwijać i głównie to jest rezerw, że w ogóle nikt nie opiekował się rezerw. Teraz jest dobry start, Maciek Wiesolowski jako trener, mamy ambitny plan na ten rezerw, więc tyle. Więc ogólnie to jest, bo będziemy publikować, bo to jest trudne rozumieć, ale to jest najważniejszy slajd. Ale co musicie przydać pierwszą komunikację, potem będzie pytanie, największe krytyki, że dostałem, to jest od marketing, że wielu kibiców mówią, że to jest słabe. Bon, marketing to jest 100 000 złotych. To nie jest mały budżet, porównaniu sport 2 900 000. Marketing to jest Ewa, że jest tutaj, Jędrek częstowy, ale Jędrek płacony przed SIT. Rzeczywiście koszt to jest dużo więcej niż 4 900 000, bo są dużo ludzi w SI, że nie kosztują nic Polonii. Ja oczywiście nie zarabiam Polonii, ja płacę 2 miliony. Bartek Drill, zerowy pensja w Polonii, to dużo pracuje dla Polonii, trochę dla SI, ale 100% tylko zarabia w SI. Są duże ludzie w SI, że wspierają na przykład prezentacja dzisiaj, ten kick-off. Jesteśmy teraz duże w SI, są duże ludzie w internet, infrastrukturę, że wspierają i to nie jest zerowy koszt dla Polonia, zostaje w SI. Ale wracamy do marketing potem. Więc budżet, to jest najważniejsze, trzeba pamiętać ogólnie. 70% środków finansowanych kluby to jest od mnie, Gregornito, bo SI 1 000 000 złotych też od mnie. Polonia ma SI jako sponsor, dzięki mnie, bo jestem nauczycielem SI, prezesem SI i 30% właścicielem SI. Plus ja prywatnie, ostatniego roku 1 600 000, ten rok będzie gorszy jeszcze. Ale co chciałem tutaj, najważniejsze to jest ten slajd, to jest kibic. Więc ostatniego roku 10%, 400 000, to jest dokładnie, wiesz, tutaj taka linia, to jest za mało. Polonia Warszawa ma dużo wad, na przykład porównaniu fisze nasze rywale, trzecia liga, też druga liga. Oni fiszki mają boiska treningowe za darmo od miasta, stadion za darmo od miasta. Nas to kosztuje, boiska treningowe, stadion, więc to jest przewagi. Ale nas, Warszawa, stolica Polska, 2 miliony mieszkańców, mamy ogromne możliwości kibic, ogromne potęże, dużo więcej. Więc powinniśmy mieć dużo większy kibic i dużo większe revenue od kibic. I kibic powinni minimum 20%, idealnie 1/4 budżet kluby powinna pochodzić od kibic, od tickety, przede wszystkim od gastronomii, od merchandising i od może transmisja też. Więc kibic trzeba rozwijać ten czerwony, wiesz, 10%,
podwoić i target dla Was, liczem dla Was, ok, że nie tylko ja płacę, proszę, to jest 400 do 920, proszę, ok, liczem dla Was. Nie budujemy Polonia bez Was, nie budujemy silny klub, nie wracamy do Ekstraklasa bez wsparcia kibic. Chcecie silny klub na stolica, chcecie rywala do Legia. Legia też, Legia chcecie derby, chcecie ogromne emocje, chcemy super radosni. Pomagacie, kupcie bilet na mecz kolegów Legia. Jeżeli chcecie derby Warszawa, jedźcie derby Warszawa w Ekstraklasie. Więc kibice Polonii, jedyny sposób, że mogą pomóc, to jest kupić bilet. I potem na mecz kupić gastronomię. Więc proszę, wracam na to. Mam nadzieję, że rozumiecie tego. Ok, jedziemy dalej. Trochę od finansa, potem koniec finansa. Więc tylko, żeby ludzie pamiętają takie heterze do nitot, że trochę szanują też. Ja już od marca 2020 już 7 700 000 płaciłem do naszego ulubionego rany klub Polonia Warszawa. Prywatnie 6 220 500. Plus SI 500 000 2020, 2021 do 1 000 000 złotych, 2022 znowu 1 000 000 złotych. I znowu ja będzie, jak ja płacę pieniądze do Polonii, to jest ogólnie Polonii większy swój kapitał, emituje akcja. Ja kupuję takie akcje, więc takie pieniądze trafią do klubu, żeby finansować ogólnie strata klubu. I płacić piłkarzy, magazynier, marketing, stadion, wszystko. Więc łącznie 7 700 000. Ja kiedy kupiłem klub, myślałem, że wracać do Ekstraklasa będzie potrzebne 20-25 milionów. Nie wiem, czy mam tyle. Nie wiem, zobaczymy. Ale więc dużo wysiłek. Więc proszę, szanujecie. I proszę, zróbcie, że nie tylko ja, jeśli finansujemy, ale Was też, ok? Wasze możliwości, karnet VIP 1400 zł na rok, to nie jest potężny. Normalny karnet, wiesz, że zaraz wracamy do ceny, mniejszyśmy całość. Jedziemy dalej, więc szybko, przepraszam, finanse, bo dostaję dużo krytyk. Kibic na mecz mówią, mamy dosyć słuchać o finanse. I nie wie ręcznie ludzie, żeby przyjść na stadion. Ale to jest ważne, że każdy kibic rozumie tego, że każdy, że krytykujemy do dupy marketing, rozumie, że nie można inwestować w większy marketingu, bo średnia strata miesiąca ponad 200 000 złotych. Kiedy jest na plus grudniu czasa, to jest kiedy miasto płaci nas, więc ostatniego roku 300 000, więc kiedy dostajemy przelew od miasta, redukuje strata, ale ogólnie bez mnie, bez SI, klub nie ma. Nie ma piłkarzy, nie ma zespołu, trzeba jakiś, wiesz, głupek, inwestor, jak mnie, wcześniej, jak inne, że finansują takie strata. Mam nadzieję, że się da wejść na zero, bo ja nie chcę płacić na zawsze. I mam nadzieję, i wydaje mi się, że kiedy będziemy grać pierwsza liga na pewno Ekstraklasa, się da wejść na zero bez mojej wsparcia finansowej. Dzięki telewizja, dzięki transferze, dzięki, budżet, zapomniałem. Tutaj można szybko wracać. Linia od transfer ostatnie, bo dzisiaj trzecia liga nie robimy transfer. A jeżeli grałyśmy na wyższej ligę, też klub mógł trochę zarobić na transferze czasami. Ogólnie klub Ekstraklasa, co to jest model, uważam. 1/4 kibic, bilet na mecz, gastronomii, 1/3, bo połowę telewizja, Kanal Plus, Polsat, to transmituje. Jeżeli się kwalifikuje Champions League, 6 meczów, jeżeli Legia się kwalifikuje do Champions League, to jest chyba 40 milionów euro na 6 meczów. Ogromne, potężne było. Sponsor, będziemy mieć dużo większy sponsor niż dzisiaj. Trzecioligowy klub nie interesuje duże firmy, ale pierwsza liga Ekstraklasa na pewno łapiemy duży sponsor. Transfer, sponsor, kibic. I TV, tak, to są główne i kibic, to są i loże biznesowe i tak dalej. Okay. Ale więc byłby linia transfer. Ale trzeba pamiętać, wiecie, trochę większe finanse, więc gdzie musimy zarobić, to jest mecz domowy na K6. Żeby trochę mecz domowy zarobimy i częściowo płacimy. Ostatniego roku
Najwięcej zarobiłyśmy w wrześniu mecz kontra Bron, więc 5000 zysku. 5000 zysku, to nie wystarczy, żeby płacić bonusy zawodników, kiedy wygrają mecz. Bonusy na każdy wygrany mecz jest większy po każdy wygrany mecz i może do powyżej 10 tysięcy nawet. Po chyba 9 wygranych mecz rzędu, to bonusy na wygrany mecz na piłkarzy i na stab, to jest chyba ponad 10 tysięcy na pewno. Więc plus trzeba pensja zawodników, pizza po meczu i tak dalej. Więc na przykład zniż Białopiska, połowy czerwca, 4000 strata. I najgorsze to jest jak, że 4000 strata to finansuje ja prywatnie, to jest jak zapraszam ludzi do siebie prywatnie na grilla, a na mecz, a jest do dupy marketing, pan nie jest miły dla kibiców i narzekanie. Więc no, kocham kibic i większość kibiców są super miłe i to jest fajnie widzieć was na mecz. Nie, jest wielu, wiesz, i jesteśmy razem i poznałem wielu super fajnych ludzi na K6. No i kocham 95% kibic Polonii i dziękuję, że jesteście. Ale wiesz, każdy kibic musimy zarobić na mecz u siebie. Musimy, ok? Mam nadzieję, że każdy rozumie tego. Ogólnie organizowanie mecz domowy na K6 to jest około 18 tysięcy złotych. Wynajemy stadion, musimy płacić ochrona, menadżer ochrona, sprzątanie, kasjer, MZPN, speaker i tak dalej. 18 tysięcy. Więc musimy sprzedawać bilety, że przekroczą takie koszty i zarobić trochę na to. Żeby po koszt stadiony, największy koszt, wiedzieliście, sport, piłkarze, 2 900 000 rocznie. Więc, i telewizja też mało rzecz, ogólnie transmisja, bo często dostajemy krytyki, dlaczego, jutro jest jutro dwie mecz sparring. No, sobota, tak, Jagiellona i inne kluby trzecioligowe i nie robimy transmisja, nawet jest osoby, chyba nie robimy transmisja, tak, bon. I zaraz krytyk, skandal, nie robimy transmisja. Tak, transmisja to kosztuje 1000 zł, więc ja nie starczy, ja nie chcę kolejne 1000 zł, że ludzie mają przyjemność, że transmisja. Ja zawsze mówiłem, transmisja chce to robić i dużo pracowaliśmy na Polonia TV jakość i naprawdę mam nadzieję, że doceniacie, czy kamera, to jest taki operator, fajny komentarz i tak dalej, fajny sprzęt, kosztuje wszystko, ale bon, żeby nie stracić pieniądze, więc minimum 100 osób kupi. Rok temu to było 20 zł na transmisja, teraz to jest 12. Idealnie, ja powiem was anegdotę, bardzo dużo obserwuję wielu klubów i bardzo dużo czytam ich budżet, ich raport finansowy. I kilka miesięcy temu byłem w Widzewie, rozmawiałem nowy właściciel, zarząd, teraz w zarządzie mamy ex-pracownik SI, ex-szef marketing Polonii Michał Ritz, teraz jest członkiem zarządu Widzewa, ale to był przed Michał trafił tam. Byłem z Piotr Koszorowski, Wojtek Szymanek i rozmawiałem ludzie Widzew TV, pytałem, a ile zarobicie rocznie tam. Druga liga, to był byłem rok temu, kiedy był pierwsza liga, ale mi mówi druga liga, 500 000 rocznie. Widzew TV. Więc ja myślałem, wow, no ja też chcę 500 000 rocznie na Polonia TV. Bon, jesteśmy daleko tego. I czuć, wiesz, więc tyle, żeby zrobić fajne TV, ja jestem za, fajne transmisja, super jakość, ale musimy, wiesz, nie stracimy pieniędzy na transmisję, więc musimy 100 sprzedanych transmisji na każdy mecz. Ale generalnie jesteśmy powyżej. Ok. Koniec finansa. Prawie. Więc jak każdy kibic, że kocha swój klub od wielu, wielu lat, rodzice kochali Polonii, dziadkowie tak samo. Jak możecie pomóc waszej ulubionej klub od zawsze? To jest łatwo. Kupujecie bilet, karnety, gadżety, transmisji. To jest jedyny sposób, że możecie pomóc, że razem, ja jestem też kibic, razem pomagamy naszej klub, żeby osiągać sukces, się rozwijać, awansować do druga liga, wracać do ekstraklasa, więc bez wsparcia kibic nie się uda. Ja sam nie mam kasy wystarczającej, żeby wracać do ekstraklasa, więc musimy razem. Ja płacę dużo, trochę proszę, pomagacie każdy. No i dziękuję, bo to był bardzo dużo promocji ogólnie i jak wiesz, więc kupujcie bilety, karnety sam,
sami, ale też motywujecie wasze wujek, wasze ciocia, wasze brat, wasze przyjaciele, wasze znajomi do przyjście na mecz, powiecie, powiecie, chodź, jest super, jest fajna atmosfera, jest super drużyny, jest bardzo dużo emocji, więc promujecie i możecie wracać wcześniej na slajd i zbierać gardło na meczach, na kasze, jakby jutro nie było, daj siebie, wiesz, żeby mieć fajną atmosferę na kasze, trzeba ogromny doki, ogromne śpiewanie, to jest po co kochamy też piłkę nożną, wiesz, taka super atmosfera między kibice. Ok, jedziemy do drugiej cel strategicznej, nie mówię za szybko, ok? Bon, możecie mi coachować, jeżeli powiem błąd. Ale będzie się starać ten rok. Rok temu zrobiłem film sam na Kaszuba, mówiłem bardzo szybko sam na mój telefon komórkowy. Bo ludzie, że narzekają na cenę bilet, mam jak w dupie. To był następny dzień gazety wszędzie, to żałuję dużo tego, więc muszę uważać, na co powiem. Wygrywanie. Chcemy wygrywać, po to, wiesz, po to emocja, po co walczymy, po to ten sport, chcemy awansować. Więc ostatniego roku, kiedy kupiłem klub, byliśmy przedostatnie, pozycja spadkowa, nie było piłkarzy, Fischer zrezygnowali, enfin większość Groniu, nie Fischer, większość, trener też. Bon, ostatniego roku dużo postępnych, czwarta pozycja. Czy jestem zadowolony? W porównaniu rok temu lipca, tak, mieliśmy 18 nowych piłkarzy. Ja pamiętam przed pierwszy mecz Kutno, myślałem, pytam, może będzie katastrofa i przegramy każdy mecz i spadniemy. Nigdy jesteśmy pewni. Więc do porównania rok temu, czwarta pozycja, dobre, duży postęp i tak dalej. I budować drużynę to nie jest zaraz. To myślałem, że będzie potrzebne 2 okno transferowe teraz. Ale to fakt, że przed rundy wiosennej, tak, myślałem, że się da. Byliśmy druga pozycja, 5 punktów do Pogoń Kozice Mazowiecki. Grałyśmy super sparring tydzień luty, wygrałyśmy nawet kontra pierwsza, druga ligowy klub i miałem dużo nadziei, że się da wygrać ten lig i awansować. Bon, nie się udało, ale ok, czwarta dużo postęp. Teraz ten rok to musimy pierwsza pozycja. Mam nadzieję. To jest sport, nigdy nie wiemy, może skończymy drugie, najgorsze. Zobaczymy czasa, czy mamy kciuki na pewno. Kibicuję na maksa, bo kto ma najtrudniejsze, to jest zawodnicy, oni walczą na boisko, nie kibic, nie ja, nie trener, oni, ale bon, trener ma ogromny, wiesz, więc wspieram was, kibicuję was, jestem z wami i mam nadzieję, że realizujemy ten awans ten rok. Bo nasz cel, to publikowałem w maju 2020, 2 miesiące po kupiony klub, więc do 2022 awans do drugiej ligi, to jest teraz. Do 2025 pierwsza liga i bon, tutaj mam nadzieję, że będzie dużo szybciej. Ja idealnie 2025 już wracamy Ekstraklasa i będzie tańsze dla mnie. I nie wiem, czy mam tyle kasy do 2025 albo 2029. Ale bon, teraz 2022 druga liga, bo na pewno druga liga jest droższa niż trzecia liga. Droższe piłkarze, podróże wszędzie w Polsce, hotele, wiesz, na pewno będzie potrzebne dużo więcej pieniędzy. Nowi zawodnicy, więc 8 zawodników odeszli w klubie, ale bon, 2 trafili do nas, 3 wierowniokiem MKS i Akademii, więc Bartek, Żuko, bramkarz, Wojtek Choczak, lewo obrońca albo lewo enfin winger, tak, Krzysztof Koton, super midfielder. 3 powrotem ludzie wiązani w klubie, więc Marcin Kluska i Michał Brudnicki to są wierowniokiem MKS. Michał dostał nagrodę najlepszy bramkarz trzecioligowy ostatniego roku, pochodzi w Unia, więc już pracował Rafael Smalec. Krystian Pieczara, gwiazda klubu, czyli chyba powyżej 80 golu już dla Polonii, więc wielki powrót Kristana. Dziękuję, że wrócił się. Marcin to był jeden z najlepszych piłkarzy Legionowi ostatniego roku. Wiązany w Polonii, ma Polonia serce, jest kibic Polonii, wierowniokiem, więc ok. I 3 nowe piłkarze. No, Marcin Pienkowski to był piłkarz waradłowy też z Rafael Smalec, jeden z najlepszych piłkarzy Unia Skierniewic. Więc teraz w Polonii.
Więc dziękuję Marcin. I dwie silne central defender, Rafael Kiczuk i Szymon Jarosz. Więc Szymon druga liga grał, Rafael grał w Puławy, awansował do druga liga i się udało przekonywać. Więc dwie bardzo silne central defender, bardzo silne nowe zawodników, więc pokażemy na skład ogólnie. Więc i nowy staw szkoleniowy. Jeden, że był z nami ostatniego roku od tygodnia, to jest Maksymilian Hołownia, asystent trener. Max jest odpowiedzialny na całe analizy wideo, taktyczne i tak dalej. Mega chwalony i pracował Max wcześniej też MKS, ale był asystent Wojtek Szymanek, więc zostaje. Teraz pierwszy trener, wielki transfer, Rafael Smalec, więc trener dla mnie to jest najważniejsza osoba w klubie. Ja mam trzy ogólnie, to jest dyrektor finansowy, operacyjny Bartek Drill, dyrektor sportowy Piotr Koszorowski i trener, ale najważniejsze to jest trener ogólnie. Żeby wracać do Ekstraklasa, awansować do druga liga, to mam nadzieję, że Rafael będzie ten osoba i że długo będziemy współpracować ze sobą i dzięki Rafael awansujemy do druga liga i nie tylko. Maciek, qui prowadził nasze drużyny Czerwca, super performance, jest trenerem naszej drugiej drużyny, więc ogromny plus, bo jest bardzo blisko współpracy druga zespół rezerw, pierwszy zespół. Ten sam system gry, 3-5-2, dokładnie, więc każdy piłkarze to łatwo mogą zmienić rezerw do pierwszej drużyny i odwrotnej, brać na trening, mamy kilka ludzi rezerw, że trenują pierwsze drużyny codziennie, bo Maciek jest i asystent Rafa pierwszej drużyny i główny trener rezerw. Maciek, liczymy na ciebie, awans też zespół rezerw. Więc dla mnie to jest super, ułatwia bardzo blisko współpracy takie dwie drużyny. Piotr Kruszewski, więc trener bramkarzy, więc na pewno będziecie widzieć go, bo ma 2 metry wzrostu ponad Piotr, więc wybierany przez Rafael, cały staw to Michael, więc Naulewicz, to jest trener przygotowania motoryczne. Fisze piłkarze mówi nigdy tyle zapierdalaj niż Czerwca Lipsa teraz, więc Michael już pracuje wielu lat z Rafałem, więc Rafael brał Michael ze sobą i Robert jako fizjoterapeut, więc staw szkoleniowy, nasz wielki lider, ogromny charyzma, widać taki facet, silny charakter, ale ja jestem pod wrażeniem na razie, Rafael Smalec i to jest początek, zobaczymy. Ale sam na rozmowa rekrutacyjna Marsa rozmawiam się 3 godziny i myślałem, wow, gośta. Ja ogólnie jak Rafael, mogłem szybko Wojtek Szymanek, bo Wojtek Szymanek bardzo lubię go i też uważam, to jest bardzo dobry trener. I to jest mój prywatny kolega. Poznałem go, kiedy kupiłem klub. Były dwie osoby, że drożył nas, Bartek i tak dalej do klubu. To był Wojtek Szymanek i Alex Malczuk przede wszystkim. Wojtek to był po 3 przegrane mecz rundy wiosennej, tam Pogoń Grodzisz Mazowiecki, Unia Skierniewic i Świt. Więc to fakt, że dużo question mark dla mnie. I więc myślałem, że może trzeba zmienić trenera Czerwca, ale to musimy już zaczynać szukać teraz, niż czekać Czerwca, Lipca, to będzie za późno. Więc prosiłem Piotr Koszorowski i Paweł Oczak, czy mogą mi proponować trener, że mogą pasować do Polonii. I obydwu ciekawie mi mówili od Rafael Smalec, Piotr Koszorowski i Paweł Oczak. I spotkałem Rafael na rozmowę tutaj. Więc on już mówił tak, na pewno będzie odejść w Unia Skierniewic Czerwca i szukał klub na wyższej, on chce być trenerem Ekstraklasy, robił UEFA Pro i 2-3 godziny rozmowa i ja mam dużo doświadczenia zatrudnienia w SI, menadżerowie, dyrektorzy od 15 lat i jako osoba tak mi imponowało na rozmowę, to myślałem wow, naprawdę to czuć, że to jest super menadżer, ogromny lider, naprawdę wow. I myślałem tak, więc Wojtek Szymanek to jest bardzo dobry trener, ale Rafael jest bardziej doświadczony i może jest wyższy kaliber, więc dlatego potem szybko informowałem Wojtek, że od lipca będzie nowy trener i chciałbym już od serca, że prowadzi swoje przygotowanie motoryczne, więc Michał Naulewicz pracuje z nami od czerwca i Maciek Wesołowski. Ale Wojtek bardzo lubię i trzymam kciuki dla niego i dla mnie to jest dobry trener, ogromny potencjałem, fajny gość. Ale Rafael, to mam nadzieję, że Rafael Smalec za 50 lat to będzie Guardiola Polonii albo Liverpool to jest Klopp.
Wiesz, to będzie mega numer jeden gwiazda całej Polonii. Znany, że to będzie jak trener ogólny Raków Częstochowa. No i zobaczymy, może będziemy mieć dosyć, ale uważam dobry transfer. Bramkarze, Sławek zostaje, Bartek, dwie młode talenty, dwie młode wilki. I Michał Brudnicki, wirowankiem MKS, że był najlepszy piłkarz trzecia ligowa ostatniego roku. Więc trzymamy kciuki dla ich. Dziękuję Michał, że trafiłeś i Bartek. Obrońcy, więc Kasper, Tomek i Erik byli z nami ostatniego roku. Ale musiałyśmy się umacniać, bo specjalnie, że będziemy grać 3 obrońca do tyłu. Jeden centralny i dwie takie prawo-lewo, więc Szymon i Rafael na razie sztab szkolenowy ma bardzo dwie inne typy piłkarzy, ale takie silne, wiesz, chłop 1,90 m, wiesz, ale będzie ogromna rywalizacja ten rok i każdy obrońcy, pomocnicy, atak tam, więc ja mam prośbę dla was, Kasper, Tomek, Tomek najlepszy piłkarz, Łukasz Piątek ostatniego roku, ale trzy będą grać. Mecz Unia 7 sierpnia, 2 na ławce. Ale proszę, nie, wiesz, wiem, że osoba na ławce to jest trudne, to może być kurwione tam, nie gra, dlaczego trener nie zabiera, nie jestem słabszy niż inny, ale wiesz, solidarny, pozytywny, każdy na pewno będzie grać, bo sezon jest bardzo długa do czasu, ogromna długa. Będzie kontuzja, będzie żółte karne, więc na pewno każdy, więc pozytywnie, wspieracie kolegów, że grają, dajcie sobie fiszko na trening, pomagacie, kiedy nie gracie pierwszej w drużynie, gracie rezerw, to jest kluczowe dla nas rezerw, czym awansować, więc pomagacie wygrać rezerw i trzymać kciuki i dajcie sobie fiszko, ale na pewno obrońcy, ogromna konkurencja, waradłowe, 2 pozycje na 5 piłkarzy, ogromna konkurencja. Lewonogi mamy jeden, Wojtek Kroczak, ale w lewo mogą grać Marcin Pienkowski też, Adam Pazio też, prawo Kuba, że wraca kontuzja, trzymam kciuki, to był mój ulubiony piłkarz na początku sezonu rok temu, to wiesz, Wiktor, więc 3 silne wilki w MKS, tam Wojtek, Wiktor, Kuba, Adam Pazio, Stormecz Ekstraklasa i Marcin, wielki talent z Unia. Więc też to dużo rywalizacja na 2 pozycje na boisku, ogromna rywalizacja, ale mam nadzieję, że piłkarze czują super atmosfera, jesteśmy razem, się szanujemy, jesteśmy solidarni. I Rafael Smalec, ból głowy dla Rafała, będzie to on decyduje, oczywiście nikt się trąca poza niego, która oczywiście konsultuje jego sztab, jego sportdyrektor, ja mogę mieć też moje zdanie, ale to jest jego decyzja. I pomocnicy. Jest Marcin Kluska, mogło grać nawet waradłowy, ale też ogromna rywalizacja, 3 pozycje, 7 piłkarzy. Więc Krzysztof Koton, ogromny talent MKS, Piotr Martinez, super transfer, Damian, trzymam kciuki, że szybko wraca, był kontuzja. Łukasz Piątek to jest najlepszy piłkarz w Polonii, mój ulubiony piłkarz. Ja dałem nagrodę na koniec roku, nagroda prezesa na 2 najlepsze piłkarze roku i dałem Łukaszowi i Tomek Wełna. Dziękuję, że jesteście rok temu, na pewno byliście najlepsi na boisku. I dziękuję, że Lukas jest to. Ja mam ogromny ogromny szczęście, że jest z nami Łukasz. To jest przykład dla fiszki. On biega największy na trening, na mecz, mimo że ma ogromne doświadczenie, 300 mecze Ekstraklasa, daje siebie fiszko super, takie profesjonalista i ogromny szczęście, że Łukasz Piątek jest z nami. Ale trudno wygrać kontra Łukasz, ale każdy może Łukasz będzie na ławce, ale trzymam kciuki, wiesz, 7 piłkarzy na 3 pozycje, więc nie każdy będzie zadowolony, ale każdy będzie mieć szczęście na pewno grać. I każdy jest solidarny, jesteśmy razem. Awansować, nie awansujemy 11 piłkarzy, awansujemy 23 piłkarzy plus sztab, plus kibic, fiszki razem. Ale najtrudniej macie was, piłkarze na boisku. Was jesteście na polu bitwa, was walczycie kontra rywale, was płacicie, wasze zdrowie często i mam ogromny szacunku dla was. To jest trudny zawód.
I napastnicy też 4, nawet Rafael Parobczyk, Radek Szonki napastnicy, ale Marcio, nasze przystojny Brazylijczyk, Patryk, nasze przystojny Polak z Szczecina i Junior, nasze przystojny też z Szczecina, enfin tato mieszka w Anglii, mamy więc Junior super talent, grał super dobrze z Puławy i Christian Pieczak, gwiazda kluby. Bo też dwie będą na ławce, ale mam nadzieję, że jest fajna atmosfera, że się wspieracie, że jesteście razem solidarni, fighting spirit na maksa, nigdy się poddajemy, do śmierci jedziemy. Silny team, uważam dużo silniejszy niż rok temu. Zmieniłyśmy transfer ogólny, wracam, bo to było dużo pytań o transfer. Na koniec sezonu, całe nasze piłkarze, to się spotkamy, sportdyrektor Piotr Koszorowski, trener Rafael Smalewin, teraz będzie Rafael, rok temu nie był i ja. Ja przygotowałem takie grube Excel, wielu pozycjach, notowanie każdej piłkarzy fizyczne, techniczne, wynagrodzenie też. Mentalność, wiesz, mentalność wielu, wiesz, takie dyscyplina, fighting spirit, gdzie się podaje, solidarne, takie, że wspierajne, pozytywne. I na koniec piłkarze robimy 3 kategorie, grudniu i końcu maju początku czerwca. To jest kategoria A, zrobimy wszystko, żeby nie stracić. Wiesz, to są kluczowe, najlepsze i zrobimy wszystko, że zostaną w klubu. B, kategoria B, ok, to fajnie, że zostają, jeżeli odejdą trudno, bo jest młody talent akademii albo rezerw, albo jest już nie daje takiej super jakości, więc fajnie zostaje, ale bon, jeżeli odejdzie, nie ma dramatu. C, wolimy, że odejdą. Albo nie dają jakości technicznej, fizycznej, albo mentalnej, nie mają najlepsze takie, albo tworzą złą atmosferę szatni, albo nie walczą, wiesz, więc A, B, C. I ostatniego roku, więc tutaj nie był Rafael, więc robiliśmy Piotr, Koszor i ja, więc 8 piłkarzy, enfin wśród 8 był 2, między innymi Grzesiek Wojdiga, wracam na koniec, bo są pytania o Grzesiek Wojdiga. Grzesiek to był kategorii B, wolałyśmy, że zostaje, ale bon, wracam do Grzesiek. Ale 6 to jest decyzja klubu, nie chcieliśmy przedłużyć, ale trzymam kciuki dla ja. Ok. I potem zatrudnimy, tutaj to ja nie się strącam, kogo ja zatrudnię, to jest Piotr Koszorowski, decyzja, ma budżet, musi się ruszać w budżet, tutaj musi z trenerem i bardzo dużo popracują ze sobą, jakie pozycje muszą się umacniać, jakie typy piłkarzy i tak dalej. I dlatego taki transfer. Tiens, zdjęcia dzisiaj rano, pierwszy raz, że widzę takie zdjęcia, więc piłkarze fajne, plus Paweł Olczak, Ania od strony marketingu, nie znaczy Ewa tam, Ania marketing jest ale to, Stab i tak dalej, i tak dalej. Wysłamy nowe koszula, tajemnica, pokażemy niedługo. Nie za szybko mówiłem, ok, na razie? Mam nadzieję, że jest ciekawy. Bon, jeżeli nie, trudno. Ok, dla was ciekawe? Nie, bo są tutaj ludzie, Jędrek, że mi położy, Ewa, Bartek jest. Putain, zmęczące. Ale ok. Jaki jest trzeci cel strategiczny, czy pamiętacie? Ważny, mega ważny cel. Większa społeczność kibiców. Chcemy większy kibic, większy was na wszędzie. Przede wszystkim na mecz. Dajmy do tego, aby stale, wiesz, grupy fanów, sympatyków klubu. Ok. Polonia Warszawa jest dla ludzi wspólnym tematem dyskusji, a stadion jest jedynym miejscem, które spotykają się i lepiej poznają się. Ok, więc zwiększenie. Więc tutaj słaby to jest ilość był kibic na mecz. Więc pierwszy mecz do końca wrześniu, do lockdownu niezły, nawet ciągle się poprawił, więc to był ile sprzedawane biletów, bez darmowe, bo zawsze zapraszamy 50 osób za darmo MKS, są kilka też ludzi wesi, więc tutaj to jest ludzie, że kupią bilety, plus karnet, excluding ludzie za darmo. Więc ok, dobro, lockdown, no Wasików bardzo zły, a tak to był początku lockdown, dużo jest COVID. I potem wraca wiosenna, Pogoń, Lider, bardzo słabo frekwencja.
i potem coraz gorszy, zniż Białopilska 170. Nawet jak idzie, ja powiem, że jestem smutny, dużo poniżej moje oczekiwania. To był ostatni mecz sezony, podżegany Grzesiek Wojdiga, nasz kapitan, super gość. Myślałem, że będzie 2000 osób, a bon, 322. Plus karnetu słabo. Więc średnia 477. Stolica Warszawa, 2 miliony mieszkańców, wstyd dla mnie. Enfin dla fiszki, wiesz, powinniśmy mieć dużo większy kibic. Uważam, to ma na pewno, że gramy trzecia liga, to nie jest atrakcyjne na wielu kibic Polonii. Na pewno byłby dużo większy, jeżeli grałyśmy na wyższej ligach, druga, pierwsza ekstraklasa. Na pewno COVID ma bardzo dużo negatywny wpływ, ludzie się boją iść na mecz. Ale bon, możemy dużo większy, to jest razem, wiesz, razem kibice, żeby większyć tę frekwencję, proszę. Klub robił dużo, no, więc dziękuję bardzo, dziękuję, no, takie ludzie, że byli i takie ludzie, że kupili karnet 272, dziękuję. Was największy wspieracie klub, specjalnie ludzie, że kupili VIP karnet, więc dziękuję was, super. Teraz mam informację. Dziękuję kibice też, fichier Facebook, SSPW, Duma Stolica, Ultras Enigmas i tak dalej, Polonia Warszawa, fanpage, że wspierali i dzisiaj chyba pokażemy, nie, jeszcze nie, ile karnet przydałyśmy wczoraj dzisiaj. Gdzie to jest następne, ok. Więc, żeby zwiększyć ilość ludzi na mecz. Więc myślałyśmy też kibice, Mariusz Czaja, Kamil Porowski mówili, trzeba zmniejszyć ceny za bilet. Mówiliśmy ok, ale jeżeli będzie większa frekwencja, bo jeżeli mniejszymy ceny za bilet, jest ten sam frekwencja, to znaczy, że mamy większe strata na mecz, ja nie chcę, ale spróbujemy. Wiesz, całym, więc dużo mniejszyłyśmy ceny za bilet. I najważniejsze to jest ceny biletów. Więc na przykład normalnie zamiast 30 to jest 20 zł online. Kupcie online, to jest dużo tańsze niż na stadionie. Na przykład online 20 zł, na stadionie 30. Rok temu to był 40, taki normalny. Ulgowy 10 zł online, 20 na stadionie. Bon, VIP to są ludzie stać generalnie, więc VIP to są podobne ceny ogólnie. A przede wszystkim karnet, bo to jest jak możecie największy pomóc klubu. I karnet, bon VIP, to jest ten sam ceny, 1400, zaraz wracamy, ale biały ticket 150 zł na karnet ogólnie, więc to naprawdę nawet jest bon, nie 18 mecz domowy, to jest 19, bo teraz 19 klub, więc 19 mecz domowy, tutaj jest bon, trzeba poprawić. Ale naprawdę to nie jest, wiesz, to nie jest dużo kasy. Jedziecie do Warszawa, do każdy bar, kupić piwo, 15-20 zł. A tutaj jedziecie na kaszę, super piłkarze, super atmosfera, ogromna emocja, wielu kolegów. Wiesz, to jest naprawdę niedrogo i to dużo effort, niesiemy ceny. Ja mam nadzieję, że będziemy większyć ilość ticket. Bo jeżeli generuje większe strata na kaszę, będzie niedobrze. I trzeba reagować i znowu większyć ceny. To znaczy, jeżeli nie ma większych ludzi na mecz, to znaczy ceny za bilet nie ma wpływ na frekwencję. Więc trzeba bardzo drogo, bo nie ma wpływ na frekwencję. Ale to będzie ciekawie analizować. Mam nadzieję, że będzie dużo wpływ. Więc ceny bilet karnetów, czerwone, to będzie 18 zł na mecz, więc ogólnie stać. I VIP, bo jak możecie największy pomóc klubu, to są bilet VIP, 1400 zł na sezon, to jest 82 zł na mecz, to nie jest dużo. I VIP, jedziecie w środku trybuna, wiesz, najlepsze miejsce, blisko mnie i tak dalej. Macie catering, czasy meczu, czarny koszul, tam macie, wiesz, na parkingu, macie, będziemy robić specjalnie spotkanie z zarządem ostatniego roku, robiliśmy na porządku roku, potem był COVID. Ale na pewno, wiesz, spotkanie ze mną, z Bartkiem, Piotr Koszorowski, Rafael Smalec, takie mniejsze grupy live, fizyczne. Albo na czarny koszul, albo SI, albo wiesz, ale chcemy być blisko was. Wiesz, darmowe transmisja meczów,
koszula meczowa, dajemy koszula meczowa, to jest jak za darmo, to jest za to nie ten, dostają darmowe koszula na pewno? Tak? Putain, to jest jak za darmo, ale no okej, enfin 82, tak. Bon, to jest ogólnie super oferty, 1400 zł, naprawdę, więc i tu jest, chcecie pomóc wasz klub, kupcie kartę VIP. Okej. I ważne, więc dziękuję, brawo, super. Kilka minut przed transmisją aktualizowaliśmy non-stop. Wczoraj wieczorem to było 160 coś, więc teraz już 274 kupili karnet. Teraz tam, więc bardzo dziękuję. Więc już rok temu to było 263, więc już większe, więc brawo. I sezon jeszcze nie zaczynał. Więc mam nadzieję, po to jesteś, Ewa, że w marketingu większość z tego i mam nadzieję, że cel 500. Ale dziękuję ludzie, że kupili karnet 274 osoby. Bardzo, bardzo dziękuję. Jesteście, klub się rozwija dzięki was. Jesteście najlepszy kibic Polonii. Więc mecz 7 sierpnia, ja żałuję, nie będzie na 3 mecze, bo to muszę iść do Francji, mam spotkanie biznesowe w Francji i nie byłem od dawna, zobaczyć rodzina, siostry, rodzice, bo brat jest w Warszawie. I ja myślałem, że będzie mecz 14 sierpnia, ale jest pauza, nie gramy i 18 i 20, ja wracam w Warszawie 28, więc będzie stracić 3 mecze ligowe. Błonie, Białystok i Świt, silny rywal. Ale bon, będzie obejrzeć Polonia TV, na pewno, więc mam nadzieję, będzie zajebisty jakoś, będzie testować. Bo każdy mecz będzie na pewno kibicować Szalika, Polonii, ogromna emocja we Francji. Mecz w wrześniu, październiku, listopadzie i ważny, jeżeli widzicie, ostatni mecz sezonu jest jakiś specjalny daty. Mecz jest planowany zgodnie z ZPN 20-21 listopada. A nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli nie wiecie, 19 listopada 1911 to był pierwszy mecz piłki nożnej Polonia-Warszawa. 110 lat temu dokładnie. Więc będziemy prosić nasze rywale Wisła Szczecin, ci mogliśmy grać zamiast sobota lub niedziela, piątek. Proszę, mam nadzieję, pozwalacie. I razem robimy wielki urodzinowy Polonia 110 lat, okazja ten mecz. Więc robimy, nie wiem, może koncert, fajerwerki, ale najpierw to musimy mieć zgodę ten klub, żeby grać piątek od 19-11 i zgodnie miasto, może aktywne Warszawa, żeby zrobić takie specjalne. Ale mam nadzieję, świętujemy razem, może teraz call to action dla was już, trzeba, żeby być potwierdzone Wisła. Jeżeli Wisła nie się zgadza, robimy sobota 20-19. Mam nadzieję, że się zgadzają. I warto już planować wszystkie gwiazdy historycznej Polonii, ekspiłkarze, że wygrali Ekstraklasa 20 lat temu, zaprosić, wiesz, na ten mecz, że robisz fajne urodziny, jakiś fajny tort, może fajerwerki. Mam nadzieję, że wygramy mecz, bo jeżeli urodziny, a przegrali mecz, to będzie słabo urodziny. Więc piłkarze liczymy na was. Zapraszasz Grzesiek Wojdiga, wiesz, Wojtek Szymanek, dajecie go od prezesa bilet VIP. Może siedzisz obok mnie, tak, pamiętasz, Wojtek Szymanek, trzeba zaprosić go na mecz. I na pewno na ten urodziny. Okej. Szybko, więc dla kibicy, więc mamy nowy sklep online, nowy jakość, umela, będzie niespodzianka na 110 lat, robimy specjalne rzeczy, specjalne gadżety, zobaczycie, monitorujecie, super kapelusz, więc zapraszamy na nasz e-shop Polonia, specjalne logo na ten rok, 110 lat i nowe strony webowe, więc intensywnie pracujemy nad tym od wielu miesięcy, dużo ludzi w SI, inżynierów SI są angażowani z tym. I Ewa Basak, tutaj marketing, zapierdala na to cały content, że 12 godzin dziennie, więc planujemy live w wrześniu. To jest nowa strona, mały klub, albo nie ma klub Ekstraklasa, może Legia, mały klub mają takie jako strona, integrowane CRM Dynamicsa, wiesz, takie dużo rzeczy, wiesz, wow, na generalnie setki tysiące kibic,
u nas to jest średnio 400 na mecz. Mam nadzieję, że będzie więcej. Więc atrakcja grafika, bardzo interaktywnie angażujący. Zobaczycie, nie się chwalimy. Ja też nie wiedziałem grafika, ale jeszcze nie testowałem. Więc będzie testerem i mam nadzieję, że Was będzie się podobać. Planujemy w wrześniu. To jest cel takiej większej ilości kibiców, więc dużo marketing, to jest ogromna inwestycja, a to nie jest inwestycja klubu. To jest tutaj SI, inżynierowie SI, kosz SI budują takie strony. I to nie jest sponsoring SI, to jest jeszcze inne. Cel promowanie naszej wartości. Więc mamy 10 wartości klubu. Proszę, fisze, piłkarze, pracownicy klubu, kibice, żeby się dostosować. Co to znaczy? Ambicja do walki oczywiście to jest sport. To jest najbardziej tego dla zawodników, ale też dla działu marketingu, dla mnie. Wiesz, jesteśmy ambitni, chcemy wygrywać, chcemy awansować i nigdy się poddajemy i do końca walczymy. Do zespołu Solidarność. Solidarność to jest fiszkier, to jest piłkarze, nie grają, siedzą na ławce, nie marudzić, ale okej, bon, trudno, jestem zły, ale wspieram kolegów, jestem gotowy, wiesz, i dam siebie, wiesz, i solidarność. Solidarność to jest między kibic, to jest między nas, fiszkier, do zespołu, jesteśmy jeden team. I tutaj to był słaby taki rok temu, kiedy non-stop Szymanek out, to nie jest Solidarność, to nie jest do zespołu. Zaraz, wiesz, wypierdalamy Szymanek. To nie jest być razem, wiesz, można się krytykować, można powiedzieć, ok, słabe gracze, słabe konstruktywne krytyki, ale ogólnie jesteśmy razem solidarni na dobre, na złe. Kiedy przegrany mecz, oczywiście jesteśmy złe, kurwione, ja pierwszy, ale bon, ok, pozytywne to jest inne, pozytywne nastawienie. Są problemy codziennie. Nie mamy bazy treningowe, stadiony, nie mamy toalety, mamy tui na kibictwo estit, nie mamy normalne toalety, mamy wiesz, ale pozytywne jedziemy do przodu. Duma to jest połączone Warszawa, Polonia, Warszawa, Duma stolica. Poczucie odpowiedzialności, to jest brać odpowiedzialność na siebie, nie winić innych, a nie awansujemy, wina miasto, że nie wspiera nas. Nie awansujemy, bo moja wina. Wiesz, każdy, kibicy, nie powiedzisz, a kibicy mamy do dupy, prezes krytykuje nas, dlatego nikt nie przyjedzie na stadion. Nie, odczucie odpowiedzialności, to jest rola każdy kibic, promować swój klub i powiedzieć koledzy, chodźcie na mecz. Wiesz, marketing, wiesz, to odpowiedzialność, wiesz, okej, ograniczone kapacity, ale zróbcie super jakość kontentu i tak dalej. Pozytywne zastawienie to nie jest marudzić, narzekać, ale jedziemy do przodu. Skromność, pokora, dzisiaj nie ma problemu, bo Polonia to jest mały klub trzecioligowy. Trzeba wracać do tej wartości, jeżeli się da awansować do drugiej ligi albo do Ekstraklasa, bo to jest łączony sukces. Ja wiedziałem wielu razy tego wersji. Zobacz, że zaczyna mieć dużo sukces, czasami zaczyna pierdzić dużo powyżej jego tyłek, być pewnie siebie, że jest Bogiem. Nie, trzeba zostać skromność, to nie znaczy, że mamy sukces dzisiaj, że możemy, wiesz, przegrać jutro i pokora, ja to jest złe, muszę pracować nad tym, na przykład kiedy kibic piszą coś na Facebook, że mi denerwuje, powinna spokojnie mi odpowiedzieć. Tolerancja, szacunek. Wracam, bo to było pytanie od kibica od LGBT potem. Tolerancja, szacunek to nie jest tylko do LGBT, to jest tolerancja, szacunek do fiszkier, do Szymanek. Są ludzie, że nie mieli szacunek do Wojtek Szymanek, że dał siebie fiszko ten klub. Jego zdrowy, wigrowankiem nie się poddał, kiedy nie dostał wynagrodzenia 9 miesięcy, miał dużo problemów finansowych. Nie się poddał, walczył dalej. Wiesz, to jest naprawdę super gość. I dużo ludzi nie mieli szacunek do Szymanek. Bardzo obrażali i tolerancja to jest też klub, jesteśmy apolityczni, nie wspieramy zerowej partii, nigdy będziemy wspierać partii. Bon, ja na mój blog powiem moje przegląd polityczny, ale mam kolegów, przyjacieli, każdy przegląd polityczny, prawicowy, lewicowy i tak dalej. Co ja nie akceptuję, to jest ludzie, że nie mają tolerancji. Fanatycy, ale mogą być LGBT fanatycy, nie toleruję, nie akceptuję. Że jest trybuna tylko na LGBT, nigdzie będzie. Albo takie fanatycy żydowski, Arabów, katolicy, że nie akceptują nikt poza IR. Tego ja nie akceptuję takich ludzi i mogę walczyć do śmierci z takich ludzi. Na przykład pierwszy mecz Polonii na K6,
sezony był baner przeciw zakaz LGBT stadionie. Ja prosiłem policjanta, żeby usunąć ten baner, oni się bali, ja sam byłem. I mogą mnie bić. Wiesz, no ja nie akceptuję tego. Oczywiście, jeżeli ludzie LGBT mieli zakaz, wiesz, ludzie normalni na naszych trybunach też, jeden albo chcą prowokować, wiesz, takie, nie, to jest na stadion, jesteśmy apolityczny klub i akceptujemy wszystkich i mam nadzieję, wiesz, może być księdz, Żyd, takie rzeczy, razem i kibicujemy, wiesz, Polonia razem. Okej, transparentność, odwaga. Ja jestem do bólu transparentny, zawsze powiem to myślę. Możecie, wiesz, do Polonia, do SI, do żona, no czasami to boli. Odwaga też, to jest odwaga powiedzieć, co myślisz. Odwaga walczyć na naszej walczność, odwaga, wiesz, inwestować w klubie, albo odwaga dla kibic, wspierać Polonii. Tiens, odwaga. To nie jest łatwo być kibic Polonii. Bo oczywiście Warszawa to jest dużo większy kibic Legii niż Polonii. Więc każdy kibic Polonii mają dużo odwaga i dużo czasu. I Polonia to był zawsze klub takie odwaga, kiedy był komuna. Chyba Legia był bardzo mocno wspierany przed partii, przed wojska. I Polonia Warszawa to był takie, wiesz, trochę przeciwny. Więc być kibic Polonia, szacun dla nas i trzeba mieć jaj i odwaga być kibicem Polonia Warszawa. Więc mamy odwaga. I kocham nasz klub. Uczciwość, uczciwość to jest do rywali, do koledzy Legii, że szanujemy, tolerancja szacunku, to nie jest polityczne, to jest do Legii ma kilka fanów, ja jestem szokowany, czasami widzę kibic Legii jadą na Polonii 4 autobus, Max powiem, nie rozumiem tego, nie rozumiem w ogóle. Więc nas musimy być tolerancyjni i mądrzejsi. I tolerancja do każdej rywali. Bez rywal piłka nożna byłby nudny. Każdy kocha piłka nożna sport, bo jest rywalizacja, bo dzięki tej rywalizacji wygramy, czasem przegramy, ale są ogromne emocje. Więc trzeba szanować rywal, trzeba szanować sędziów, trzeba być uczciwy. Ciekawe, uczciwy to też ciekawe, to są piłkarze, że padają i był karny dla nas i czasami mieliśmy jeden, chyba każdy wie, kto to jest, ale już nie ma w klubie, jakiś Daniel, bo wiesz, łatwo padał. Bo to fakt, że kiedy prowokuje karny dla nas, pamiętam mecz Legia, 1-0, karny dzięki Daniel Smuka, się cieszę, ale ogólnie to nie jest do końca uczciwy czasami, wiesz, wolemy unikać takie, wiesz, ludzie, że wiesz, gramy uczciwy. Ale wygramy. Zaufanie, wolność, co to znaczy? Wolność, ok, każdy mogą mi krytykować, ale proszę konstruktywnie, wiesz, takie coś, żeby nie obrażać, żeby szacunku. Ale każdy może powiedzieć, co myśli, krytykować Szymanek. Macie prawo krytykować Szymanek, ale proszę szacunku, wiesz, do niego, ale macie prawo krytykować mnie, marketing. I zaufanie też, wolność też, to znaczy ja dam dużo wolności, Piotr Koszorowski, on decyduje, kogo zatrudni i tak dalej, jakie piłkarze, ogromne wolność, zaufanie do Rafael Smalec, do wszystkich pracownicy klubu, do Aleksa i tak dalej, zaufanie, wolności, ale też dać i między kibic nasz, wiesz, jesteśmy razem, ok. To jest 10 wartość klubu, mam nadzieję, że rozumiecie każdy. Są pisane. Wiem, że wielu kibic mi mówili, że gdzie mają największy problem, to jest tolerancja i szacunek. Wracam na tym, bo było kilka pytań na koniec, ale tolerancja, szacunek między nas, wobec naszych rywali. I tak. Piąty, od Akademii. Która godzina jest tam, bo to, żeby zostawić dużo pytań, 18:37, więc już ponad godzina muszę śpieszyć. Więc Akademii, więc Polonia, Akademii Polonia, MKS i przed to był zawsze na topie. Zawsze super PR, super reputacja i wielu młodych talent marzą grać na Akademii Polonii. I więc ja od początku dla mnie to był key strength Polonia Warszawa, to jest swoja akademii od zawsze. Nie tylko MKS, od zawsze, od 10 lat. Piotr, Łukasz Piątek, Adam Paziot, to nie był wyrobnikiem MKS, to był wyrobnikiem Akademii Polonia. Wiktor Bartok to jest MKS, wszystkie. To regiona.
Więc dużo, Piotr Koszorski to nie jest zawodnicy, to jest dyrektor sportowy, ale był zawodnikiem. Więc dużo ludzi w klubu pochodzą z naszej akademii i bardzo się cieszę, bo to są ludzie wiązani w Polonii, kibice Polonii, kochają ten klub i bardzo się cieszę, że wielu ludzi pochodzą z naszej akademii. Cel akademii, więc dyrektorem Paweł Olczak. Pierwsze chcemy drużyny rezerw awans, nie tylko pierwsze drużyny ever, Liga Okręgowej, nie wiadomo, bo to może PZPM tworzy nowe liga, piąta liga, więc może awans do piąta liga, za czwarta, zobaczymy. Ale wygramy i awansujemy. Maciek Wesołowski, nie tylko Paweł Olczak, ale Maciek przede wszystkim, główny trener i wszyscy piłkarze. Chciałbym każdego roku 3 zawodników Akademii lub drużyny rezerw trafią do pierwszej drużyny. Ostatnio był Wojtek Hoczak, Krzysztof Koton, Bartek Żukow, więc super. Każdego roku, żeby umacniać nasz team. Wcześniej Erik Mikołajski, Kuba Wieczkowski, Wiktor Niewarowski i tak dalej. I ważne, bo było duże pytanie na to. Paweł ma target pracować na połączenie MKS i naszej Akademii Polonia Warszawa, żeby dostawać pieniądze pro junior system, żeby łatwiejsze piłkarze, na przykład jeden piłkarz mógł grać zespół CLJ, potem zespół rezerw. Dzisiaj nie może, bo to są dwie inne kluby. Ten piłkarz musi być albo CLJK MKS, albo rezerw Polonii, albo pierwszej drużyny Polonii, ale nie może skakać między zespoły. Więc połączone wszystkiego, jeden akademii, jak było 15 lat temu, chyba był jeden klub, wszystko połączone. Pozostaje informacja szybko, więc chcemy teraz Sebastian, wszystkich dyrektorów uprawnego tam dzisiaj jesteśmy SA, to jest bardzo drogo do utrzymania spółka akcyjna, więc chcemy uprościć status i spółkazo, więc pracujemy nad tym. I będziemy pracować, czekamy na zapytanie ofertowe od miasta, od PPP budowane stadion, ale się przygotujemy, żeby odpowiedzieć na ten bid. Strony sprawne, więc dużo pracujemy nad tym. Główny plan dotyczy stadionu. Nie wiem, czy ludzie Biura Sportu Warszawa albo Aktywnej Warszawa słuchają mnie dzisiaj, czy nie. Ale mamy jeden główny prośbę i odkupiłem klub. Marca 2020 to jest ten sam prośbę. Bo zaraz pytałem Wojtek Szymanek, co jest ważne w stadionie. Wojtek mówił możliwości trenowania na głównej płycie. Taktyczne, techniczne, że naszych zawodników znają dobrze takie główne płyty. I to wygląda bardzo proste, bo dzisiaj wiesz, jesteśmy klub rezydent, wszystkie rywale, trzecia liga, druga liga, trenują na głównej płycie. Nawet to jest jeden ogromny słabość Polonia Warszawa. Nie mamy swojej bazy treningowej. Każdy rywale często mają. Ja byłem ostatnio w sparring Bełchatowie, tam rozmawiam ludzie Bełchatów. Więc 3 super boisko treningowe za darmo od miasta, piękny stadion, większy niż Kaszet, za darmo od miasta. Bo nas możemy płacić, jesteśmy gotowi płacić, Kaszet i Marimont płacimy, ale chcieliśmy możliwości trenowania głównej płyty. Dzisiaj to kosztuje 4000 na godzinę. Marimont kosztuje 400 zł na godzinę. Więc od marca proszę o to samo. Dajcie nas możliwości trenowania 2 razy w tygodniu na nasze boisko. Mecz Unia, pierwszy mecz domowy. Nasi nowi piłkarze pierwszy raz będą grać na swoje boisko. Drużyny przeciwne tak samo, więc nie znamy, nie mamy przewagi. I problem, że to jest rząd public w Polsce, to jest miasto Warszawa, ale to też jest i mamy trochę malutkie prawo zamówień publicznych, to jest zerowa decyzyjność tam. Ogromna biurokracja i załatwić mega prostą rzecz. Trenowanie głównej płyty powinniśmy, dyrektor obiektu Paweł Szybiński, tak. Nie, on mówi, nie jest decyzyjny, pytam jego szef, pan Dąbrowski nie jest decyzyjny, pan prezesem Aktywnej Warszawa, pan Koszula. Bon, jest spotkanie poniedziałek, mam nadzieję, że Bartek załatwi tego. Trzymam kciuki, mam nadzieję, Bartek. Ale dyrektor, nikt nie może załatwić, podejmować decyzję od 1,5 roku. I mi denerwuje tego. To nie dużo prosimy, naprawdę. Trenowanie na głównej płycie 2 razy w tygodniu. Kiedy nie chcemy zepsuć trawa, jeżeli pogoda nie pozwala, oczywiście nie będziemy trenować na głównej płycie, będziemy trenować na tuszne trawy na sadzie obok. Nie chcemy, to nie jest nasz interes zepsuć ten trawę, chcemy najlepszej jakość trawy. Ale jako klub rezydent chcę czuć u siebie, że koledzy mogą trenować u siebie. Proszę,
Za długo trwa tego. Więc potem długoplany ceny dotyczy stadionu. Poza tym, no idealnie dla kibic, poza to były remontowane toalety. To jest tyle długo. No i też mamy za małe biuro, ale okej. Długoterminowe, przyjęcie zarządzania obiekt K6 od Akcyjnej Warszawa. Każdy klub w Europie zarządzają swoje stadion. Często są właścicielem ich stadion, coraz większy. Premier League, Bayern Munich, Juventus Turin, Premier League, Arsenal, Tottenham i tak dalej, Olympique Lyon Francji. Są nie tylko zarządzanie operatorem stadion, ale właścicielem stadion. Może Polonia mogła być właścicielem stadion, to znaczy nas finansujemy, to jest nasz stadion. I oczywiście nie tylko na piłkę nożnej, wiele sekcja, basketball, swimming, szary i tak dalej. Ale chcieliśmy zarządzać całość i budowanie nowe, na pewno chcemy być operatorem, jak każdy klub rezydent na świecie. Drugie, duży problem, i to jest od zawsze Polonii, kiedy Polonia grała był mistrz Polski 20 lat temu, był ten sam problem, wiem. Zawsze brakowało własnej bazy treningowej. Więc nas proponowaliśmy, że przyjąć Marimont, ale odmówili nasze propozycje. Wiesz, płacić, modernizować, byliśmy gotowi płacić 1 milion złotych tam i modernizować takie całe, wiesz. Bo potrzebuje minimum 2 boisko, jeden tuszny, jeden normalny trawy, idealnie 3. Nie tylko dla seniors team, dla akademii, dla dzieciaki i boisko mogliśmy wieczorem wynająć do ludzi prywatnych nawet. Jeden szatnia, idealnie jeden siłownia, enfin nie, szatnia, siłownia i idealnie 3 boisko, albo minimum 2, to był super. I baza treningowa Polonia, więc myśleliśmy Marimont, idealnie, albo wspólnie tam blisko most, tam są tereny chyba niegospodarowane, więc jeżeli miasto chciałoby nas, mogliśmy modernizować, remontować i budować nasze bazy treningowe. Ale jeżeli gramy Ekstraklasa, to musimy mieć nasze bazy, idealnie centrum Warszawa i są miejsce, ale trzeba miasto, okej. Ale to jest długoplanowe, długoterminowe, baza treningowa to jest. I budowanie nowych stadion, więc tutaj to jest piłka, dzisiaj Warszawa, miasto jest właścicielem cały obiekt, terenie, więc czekamy na przetarg PPP i nas się przygotujemy, żeby odpowiedzieć na to i żeby partycypować konsultacja biura architektury, design. Ja powiem miasto Warszawa i kibic. Cel stadion to jest key, żeby zarobić pieniądze dla klubu. Legia to jest key, to budżet Legia to jest stadion. Ale każdy klub na świecie. Dużo lodża biznesowe, dużo trybunach, dużo gastronomii. Stadion ogólnie trzeba pracować, a biuro architektury, żeby maksymalizować możliwości przyrody na stadionie, ilość sit, ilość loży, gastronomii, VIP, bar i tak dalej. Przede wszystkim chcę zarobić na VIP ogólnie na takie stadionie. I minimalizować koszty budowy, żeby nie zrobić rzeczy ogromnie drogo, że nie mają wartości. Pracować na ten plan, więc chcemy z miastem, biuro architektury konsultować. I nie tylko dla nas, ale dla koledzy SKK, Łukasz Tuszyński, super hala i tak dalej. Długo, więc to jest przedostatni slajd, wnioski, więc 3 główne cele, najważniejsze, awans do drugiej ligi, to jest numer 1 cel. C. Więc liczę na was piłkarze, bo to was macie najtrudniejszą rolę tutaj koledzy na boisku, was macie najtrudniej. I zależy od was i od Rafael Smalec i od Maciek, Max, Piotr i tak dalej, więc staw, ale liczę i możecie liczyć na moje wsparcie. Może kibicowanie na maksa. Cały kołyki, 2 miliony, ten rok 1 600 000, nie trzeba, że mi kosztuje więcej, wiecie, to jest od mojej kieszeni prywatnej, wiecie, SI też to jest od mojej prywatnej, bo jestem prezesem, akcjonariuszem SI 30%, więc też to jest jak pieniądze. Ale nie trzeba, że strata będzie większa niż 2 miliony, więc liczę na kibic, bo to jest już ogromne kasy. I dla was, kibic, średnia ilość kibiców podczas meczu 1500. Wiesz, jesteśmy Warszawa, duma stolica, to nie jest dużo, 1500 osób na mecz. Mam nadzieję, że tak będzie. Ja nie będę na pierwszym meczu, mega żałuję. Planowałem być 14 sierpnia, bo potem jadę do Francji, ale nie będzie mecz 14 sierpnia, będzie środa.
Bądźcie z nami, jesteśmy razem, solidarni, jeden społeczności, community Polonia, piłkarze, sztab, kibice, zarząd Fiszkir i wygramy razem. Dziękuję bardzo. Koniec prezentacja. Wysłać krytyki, czy był ciekawy, nudny. Dziękuję na wasze pytanie. Bardzo dziękuję ludzie, że kupili karnety. Się widzimy niedługo na Kaszesz. Bądźmy razem. Parobczyk ma oba skrzydła do wyboru. Parobczyk, sługa, gol! 3-0 prowadzą poloniści. Skończenie tej akcji. Marciniec robi to doskonale. Paczuk, gol 2-0 dla Polonii. No i to było piękne od początku. Najlepszy strzelec Polonii. A i nie wylądowało. I tak jest! Iragiński podtrzymuje serię. Drugi mecz